Жалғастырайық. Енді оңтүстіктен келген сәлемге кезек береміз. Ортада оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті Байдың балалары Шымкент. Жарық жайдарман! Қымбатты көрермендер, қымбатты әділ қазақылар, біз шынымен де байдың балаларымыз. Байдың балаларымыз. Біздің әкелеріміз бізді үнемі еркелетеді. Біз еркек өскендеріміз. Сондықтан бүгін біз Астанаға еркелеу үшін келдік. Бізді әкелеріміз қалай еркелетеді? Әкелеріміз бізді былай еркелетеді. Көкесінің көкесі, жақасының қақасы, сақалына татана, шатана ла-ла-ла-ла. Асаның келекады, ашаны тататаны, атаны тататаны, асаның калнача, ала тататататы, атаны, ой, не істек бөттің? Алдан аға әкеме ұқсап бөттің. Қымбатты көрермендер, біз осы ойынға ақшамыз бола тұра автобуспен келдік. Бірақ автобусты мынандай апа бізден бірге келді. Балам. Астанаға келдік па? Ха, иә, келдік апа. Мына жақ автобусы қапамыз ба? Балам, Астанаға келдік па? Иә, келдік апа. Қоймай дегенсің. Балам, Астанаға келдік па? Ой, білмеймін апа. Онда біліп ал, Астанаға келдік. Олай болса, бұрынғы қыздарына бақыт тілеп, қазіргі қыздарына адал болып жүрген байдың балдары, біз жалғастырамыз. Құрметті достар, тағы да қайырлы кеш. Шопандардың да қойларының арасында сүйікті қойлары болады екен. Құрметті достар, бұл жарнама сіздер үшін таныс шығар. Ал дәл осы жарнама енді сіздер үшін үзінді. Жо-жо. Яна күлдіретін қайсы? Қымбатты достар, біз кішкентай кезімізде бірдеңе бүлдіріп қойсақ, анамызға айтудан қатты қорқатындығымыз. Дәл сондай жағдай кішкентай кезімізде. Бергел бір. Бергел деймін саған. Ұрсайсың ғой. Бергел деймін саған. Ұрсайсың ғой. Бергел, жүр, бергел. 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 Нан түсірсей. Не болды? Айтшы, не істедің? Ерім қарсай. Не болды айтшы? Не болды айтшы? Іште қой. Ұрсайсың ба? Ұрспай, майтшы, не болды? Ұрспай, айт, ұрспай, майтшы, ұрспай, майтшы, жан, майтшы. Айтшы, жан, не болды айтшы? Жоқ, айтшы сен, жан. Мама. Ау. Мына материал қандай қышты батыр. Қымбатты достар, мектеп кезінде сабақ үстінде бізді күлкі қысып қалатын сәттер болатын. Дәл сондай жағдай география сабағында. Тыныш, кедергі жасамасыңдар маған. Қойсай! Бергеш бері! Немене күле бересіңдер? Ой жерде тұр бол! Мен емес қой. Кедергі жасап адамға. Қойсай! Болды апай. Кімге қарап күлемесің? Не екісі күлгілі ол? Несі күлгілі? Бала бар ғой, Бағдаулет деген. Соны түріне қарап күле береміз, түріне қарап. Құдай, түріне не күлгілі бар? Мыналарың ба? Мыналарың әбе жеп беріп алады ғой. Құрметті
құрметті көрермендер, ойынымыздың соңында Шымкенттен Астанаға өлең. Қазағым бар, Қазақстанда тұратын. Өзбегім бар, Өзбекстанда тұратын. Қырғызым бар, Қырғызстанда тұратын. Чехословакиялықтар бар, Чехословакияда тұратын. Скандинавиялықтар бар, Скандинавияда тұратын. Әй, адамзат, бұл өмірде шымкенттіктер бар, Африкада тұратын. Рахмет. Сіздермен бірге болған байдың балдары 2015 жыл. Байдың